Sayapa ni thaizing cu ruahlo pi ah Melbourne khua hin kan i tong i Pathian ka thangṭhat i keimah zong kaa lawm tuk. Si, kei zong tampi ka lawm. Atu ni thaizing ah hin hika hmun na rong phanh khawh caah lawmhnak kan ngei i nangmah zong kha interview tuah kan duh ko i caan na kan pek khawh a si ahcun cucu kan i lawmh biknak cu a si ko. Si si, kei zong tampi ka lawm. Bantukin i hmuh i tonnak le i ruahṭinak caan ṭha nan ka pek caah tampi ka lawm ve. Vei na chuah kehnak le na cacawnnak kha na kan chim kho hnga maw? Siseh, i keimah hi Loklung khuami ka si. Loklung ah ka chuak. Hakha in menghra hrawng aa hlatnak Matupi lam ah a ummi Loklung khua a chuakmi ka si. I Bible sianginn hi BTH MIT ah ka kai. Cun BD hi MIT ah ka kai ṭhan. I kha BD ka dih hnu in thongkhat 990 kum hnih in Hakha Bible sianginn ah CCC ah hin ka lut i thong hnih le kum thum ah khan MTH CCAS nih an tuahmi Rangoon ah MTH ka kai i mah dih cun CCC ah ka lut ṭhan i atu hi CCC ka ṭuannak hi a sau ngai cang i thong hnih thongkhat zakua sawmkua kum hnih in ka rak lut. Aw, a si tak ngai. ECCC rianṭuanmi lakah hin nang cu service zong a ngei bik cem a si tiin ka theih i mah zong cu lawmhnak ngaingai a si. I atu CCC nan rianṭuannak ah hin tah zei bantuk in dah zei program khi dah na um chungah hin an tuah khawh cang? Atu ah hin MDiv tiang tuah a si cang. Hi MDiv hi nikum ah khan graduation voikhat kan tuah cang. Hi tukum thong hnih kum 13 kum 14 ah hin a voi hnihnak graduation MDiv tuah ding kha si. Hi cu ṭha tuk ṭha tuk. MDiv tiang kan tuah i Diploma belte kha rak tuah i rak ngol a si. I asinain a hnu ah kan pale pawl nih an hun ruah ṭhan tikah diploma hi i tuah ṭhan ko seh ti kha a si. Atu thong hnih kum 13 kum 14 cacawn kum hin diploma zong cu kan hun tuah ṭhan i atu a kaimi hi 47 an si. Diploma cu? Oh, diploma. Ah, si tak, si tak. I cuti si ahcun BTH he cun diploma nan timi he zong cun aw cun a dang ah liberal arts timi English cawnnak te zong an ti bantuk zong ka thei i cu bantuk he cule MDiv he a dihlak te ah tu hi siangngakchia pei dah nan ngei? Atu hi 272 an si. Ah, nan tam ngai cu ta 272 cu. Pathian thluachuah si tiah kan ruah kan i lawm ngai. Ṭha tuk, a ṭha tuk. Hi cuti si ahcun hi CCC a dirnak ding ca hin ta zei bantuk in dah aho nih dah an in bawmh hna i zei bantuk in dah nan tawlrel ti te hna te na kan chim kho hnga maw? CC. Hihi CCC hi CACC nih a derhmi sianginn a si. Thongkhat zakua sawmkua kum in derhmi a si. Hi nihin ni ahcun sianginn kan chim si cun a kum a no te rihmi sianginn pakhat si. Hi hihi hi CACC timi cu annih association nihin ni tiang ahhin 13 hrawng aa telmi a si. Hi cu association 13 hrawng aa telmi nih cun CACC kha a derh i hi cu CACC nih cun hi CCC hi Bible sianginn hi a derh chinmi sianginn a si. I CACC i member a simi association kip nih hin kum khat ah zakhat ah fang hnih hi mah kha an hmuhmi phaisa cio khan chung khan zakhat ah fang hnih hi CCC caah an pek. I cuticun association 13 hrawng nih khan a ṭanpimi, a dirpimi i a phaisa hmuhmi chungin zakhat i fanghnih kha a pek lengmangmi si. Oh, a si tak ee. Cun tah ramdang in bawmhnak te hna tah nan hmu pah maw? Ramdang i bawmhnak kan hmuhmi hi Southeast Asia i Baibal sianginn i hawikomhnak chung hin an kan bawmh i asinain annih hi cu zeizat zeizat ti kha kumkhat hnu kumkhat an khiahmi khi aa dang i a caan ah US dollar in thongli an kan bawmh caan thongnga a si caan hei ti khin a um i hi khakha bawmh cu an kan bawmh ve sinain khakha cu a biapi tuk cu si lem lo. Aw, a si tak. I cuti a si ahcun dah CCC siang cachim a ṭuanmi hi minung zeizat dah nan um atu ah hin? Atu ah hin minung 15 kan si. Hi cu chungah cun minung 15 chungah cun ramdang i further study kal ding master asiloah doctorate a cawng ding hna tah nan i thlah pah khawh maw atu ah hin? Si si kan i thlah. Atu ah hin Norway ah MTH a va kai liomi kan ngei i Siamah Biak Hlem kan ti. Hi cun Philippines ah hin Siamah Siangzi doctorate program a tuah lio a si. Hi cu pahnih cu kan ngeihmi hna an si. Oh, siseh law a ṭha tuk cu, a ṭha tuk cu. Siamah Ngun Cer Chin hi anih Germany ah a va kai ve i annih hi va a hei ngei i zei tikah dik a program a dih te lai ti zong kha chim awk a fiang kho setsai lomi dirhmun ah a tla. Mah zong hi sianginn min si. Siseh law, siseh law. I cun ta nanmah siang cachim chungah hin ram chungah siseh, ramleng ah siseh, conference ti bantuk, seminar hei ti bantuk i hita atu le tu nan kai kho maw? Kannih hi cu cachimtu kan hei si caah cun sayate hi minung 15 kha hei si kan program nih khan le a tam pah tikah hin a leng ah va chuah i conference hei ti bantuk seminar hei ti bantuk hi cu kan kai kho tuk lo. Zeicahtiah cun kan cachimh caan te hna kha sia kan tlawm tuk tikah khan kan i tingzo deuh lo i a herh deuh caan tu ah khin cun kal khawh cu kan i zuam. Hi sinain a tam deuh hi cu kan kal kho tuk lo. Si kan i lawm. I cu hna lakah atu i siangcachim nangmah bantuk siangcachim lakah hin a chin ti qualification ah hin a niam bik mahzat mahzat in i la seh ti bantuk hna nan tah hna mi um maw? A niam bik cu MDiv hi a niam bik si. MDiv hi cu kan lak i kha hnu tu khan further study tu kha kai khawhnak ding tu kha kan tawlrel i. Si tha. Atu ah hin tah doctorate a ngah cangmi siangcachim president ah nan um? Pathum kan ngeih hna. I atu kan principal a simi Reverend Dr. Henry Siang Kung, cucun vice principal a simi Reverend Dr. Luke Sui Kung Ling, cun Reverend Dr. Lian Do Kham le cun Dr. Mang Len Sung pali kan ngeih hna. Pali ne nan ṭhahnem cu ta. Kan Pathian zaangfahnak si. Sianginn pakhat in doctorate oh pali cu si si ei an hnu ah pahnih thum na van chap pasarih nan si ahcun cu puitling tak tak nan si te ko lai cu. Ah cu lawmhnak um ngai mi si. Asiloah cun sayapa atu i na rat hnawh chan ahcun vong kal ṭhan u selaw atu hi na rat hnawh chan bik cem cu hall nganpi kan sak lai tiah an ti caah an rak ka thlahmi na si ti si kaw. A si si. I mah hall nganpi cu dot zeizat dah zei bantuk khin dah sak nan i tim? Si mei pe 80 pe 50 dot lin sak kan timh. I makha kha atu ah hin chapel zong pumhnak zong hi kan ngei lo. I US lei an kan sakpiakmi library ah hin kan i pum i library kan i pumh tikah khan siangngakchia carelnak kha a ting zo lo, an i tet tawt ngai. I cun atu ah hin cacawnnak khaan hi 13 a tlawm bik 13 kan herh i diploma kum linak tiang a va si te tikah khan cun khan 15 a hau. I makha si inn pakhat ah khan kha cacawnnak khaan kha si dih lawlaw sehlaw ti kha kan pale nih saduh an kan thahpiakmi si. Atu hi cu nu sawng tangah khaan khat, pa sawng tangah khaan thum hei ti bantuk khin khuazakip ah khan cacawnnak khaan kha a um i cacawnnak khaan pakhat in pakhat kan vah ṭhial tikah hin minute 5 in minute 7 karlak hrawng khi kan rau tawn. I cun Hakha cu ruah sur tikah thli hrang nih ruah kha a phei in a sur i kha tikah khan khaan khat i khaan khat kan vah ṭhial tikah khin kan cin pah dih tawn. I khati khan si ca khan inn nganpi kha i sa sehlaw kha chungah khan cacawnnak khaan he pumhnak he cun sayate meeting tuahnak le sayate ṭhut umnak khaan he cucun siangngakchia ca i computer khaan ti he khan si dih lawlaw sehlaw cu innpi cu i sa sehlaw ti kha a si i a dihlak ah hin sing thong li hrawng dih ding si. Sing thong li. Aw. Aw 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 aw. I maka kha Laitlang lei ah association tete ah bawmhnak kha sayate le siangngakchia kalin gospel team kalin phaisa kha hal a si kum thum chung kan kal cang. Hi maka kha Laitlang lei kan hmuhmi phaisa nih khan zeitin hmanh in sak khawh ding a si lo caah khan atu hi kan principal hi US ah a kal. Cun Reverend Dr. Lian Do Kham kha anih Europe lei ah thlah a si. Anih tu hi a kiar cang. Hi kei tu hi Australia ah hin tu hi thlah ka si. Ah, nan ṭannak zong Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw nan i tinhmi a sang ngaingai. Cule a herh zong cu herh ngaingai mi si caah chuaklak tein nan tuah khawh lai ti zong kha zumhnak ka ngei ko i hi bantuk i ruahnak nan rak ngeihmi le hi bantuk i ṭan nan rak lakmi hrimhrim hi Pathian zong aa lawm lai tiah ka ruahmi a si. I a si ahcun tah vei hi na kan chim kho hnga maw? CCC atu bantuk cun na va ṭhangcho cang i hmailei caan ah CCC hi zei bantuk va si te sehlaw atu ah hi vialte hi Chinmi dihlak caah ṭhathnemnak a chuahpi cangmi a si i atu ah nanmah Baibal sianginn nan awngmi pastor sayate Laitlang pumpluk an um cang. Cule ramdang i a chuakmi hna zong hi nanmah sin awngmi an tampi. Hi hiti si caah hmailei caan ah CCC hi zei khi dah Laitlang pumpluk caah biaknak lawng hmanh si loin kanmah Laimi zatlang nunnak ah hin va si kho te sehlaw ti mang na manhmi hna na kan chim kho hnga maw? Aw, a si si. I keimah ka hei ruahmi theng keimah mang theng ti si lo khin i kan u le kan pa le zong nih hin an hei ruah ciomi cu hi CCC hi hmailei ah hin university pakhat ah va si kho sehlaw cu university tangah cun Bible lei biaknak lei cawnnak zong va um sehlaw cun secular in cawnnak a phunphun tiang zong va um kho sehlaw ti cu kan u le kan pa pawl le pawl i saduh an kan thahpiakmi a si. Nihin tiang ah hin cun Mirang ca cawnnak BA English tiah kan ti. Hi cucu Mirang ca cawnnak cu kan tuah i hi cucu a ṭhahnem ngai rua tiah ka ruah. I kan fale tete Mirang ca an hung cawng kha bu khan away distance kha an hun phi pah i hi cucu secular in BA degree an hun hmuh ah khan khattelei kam in Mirang ca kha kum li an cawn cang tikah khan khakha mei zung lei zong ah va luh khawh ma cun duh si le Bible siang zong kai khawh kha va pe khawh kha a si. Hi cun hi BA English kan tuahmi nih hin a tampi a kan ṭhathnem rua tiah ka ruah i cu BA English kan tuahmi hi thil ṭha ngai pakhat a si tiah ka ruah. A ṭha tuk cu, ṭha tuk cu. Cu a hnu ahcun Chin Christian University ti bantuk a va chuak te lai ti ruahchannak cu si u le pa nih imang an manhmi zong cu tlam va tling hram te sehlaw khakha Chin mi nih kan herh bik cemmi pakhat ah kan ruahmi a si i hmailei caan ah atu i nan ruah nan tuahmi zong cu Pathian nih thluachuah in pe te ko hna seh. I cuti i u le pa nih i mang manh piakmi Chin Christian University hna va chuak te seh ti saduhthahnak ngeih a si tikah hin hi bantuk i project nan ngeihmi le sianginn ṭhanchonak caah nan tuahmi program hna ah hin ramdang i ummi kanmah Chinmi fanau pawl zong an va si ah cun Khrihfabu an va si ah zatlang nunnak lei i organizations pawl zong an si ah cu lawng hmanh si loin a dangdang company rian a ṭuanmi hawikom pawl zong nih nan project ah hin kannih zong i tel kan duh ve ko ti khi va si sehlaw zei bantuk in dah pehtlaihnak tuah khawh nan si hnga timi tal na kan chim kho hnga maw? Eh, si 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 ka lawm ngai. I atu tiang ah hin ramdang i a ummi kan fa kan nau mei cun kan u kan pa le pawl nih hin CCC ah hin an hmuhmi chungin Zakhat ah fanghnih hei ti bantuk khan kanmah CACC ram chung i ummi an kan pek bantukin a kan pemi hi an um len i cu lawng si loin anmah le an si khawh tawk zong kha khati khan CCC zong ah khan an rak kan bawmhchanh len i an cung zong han tampi kan i lawm. Cun pumpak zong in a kan hlutu tete an um i i banabia keyboard hna kan herh tiah kan ti i cucu keyboard hna zong cu sayapa Saite chungkhar zong nih hin anmah pumpak in an rak kan hlut i khati bantuk khan pumpak in a si ah a bu in a si ah a kan hlutu tete an um i tampi kan i lawm i hmailei zong ah hihi i bawmchan in khua le ram le miphun rianṭuannak caah he tiah kan ṭanpi cio u law cucu kan i lawm hnga. Hi cun pehtlaihnak ah hin ccc@gmail.com kha hihi kan sianginn email a si. Hika hin pehtlaih khawh a si. Hi nan cungah tampi kan i lawm ko. I hi vialte na kan chimh i na rak kan tlawn khawh caah kan i lawm i i ni thaizing ah interview kan in tuah i na kan chimmi vialte zong hi carelmi cun le hi bantuk i video awng in a thei a ngaimi ca hrimhrim ah thazaang a si lai tiah ruahnak ka ngei ka lawm tuk. Si si e e e si ka zong tampi ka lawm. Salam.